Salam alaikum, bienvenue chez Recette Maroc. Welcome to Recette Maroc. Aujourd'hui, je vous présente une délicieuse recette de pizza aux épinards et fromage. Today, I'm sharing with you a really delicious spinach and cheese pizza that is really easy to make. Bismillah. On commence par préparer la pâte à pizza en versant le 3/4 de la quantité d'eau tiède dans la cuve du robot. Let's start by preparing the pizza dough by pouring 3/4 of the warm water in the bowl of a stand mixer. Ajoutez ensuite l'huile d'olive, la levure boulangère diluée et la farine tout usage. Let's add next the olive oil, diluted active dry yeast and all-purpose flour. Ajoutez le sel, l'origan séché et commencez à pétrir la pâte. Add the salt and dried oregano and start kneading the dough. Versez doucement l'eau restante et ensuite la moutarde. Pétrissez la pâte pendant environ 5 minutes jusqu'à ce qu'elle devienne très élastique et lisse. Pour the remaining water and then add the mustard. Knead the dough for about 5 minutes until it becomes smooth and elastic. Farinez le plan de travail et formez une boule lisse. Couvrez et laissez reposer dans un endroit tiède pendant environ 45 minutes. Flour the workstation and form a smooth round ball. Cover with a towel and let rest in a warm spot for about 45 minutes. Préparons ensuite la farce en retirant les tiges des épinards. Let's prepare the topping by removing the stems from the spinach. Chauffez l'huile végétale dans une poêle et ajoutez l'oignon coupé en dés. Heat the vegetable oil in a frying pan and add the diced onion. Faites suer l'oignon et ensuite ajoutez l'ail écrasé. Let the onion cook for a few minutes and then add the crushed garlic. Remuez et faites cuire une ou deux minutes avant d'ajouter les épinards. Stir and let cook 1 or 2 minutes before adding the spinach. Laissez cuire et ensuite ajoutez le sel, poivre et crème entière liquide. Let cook and add some salt, pepper and the heavy cream. Remuez et laissez cuire quelques minutes tout en remuant de temps à autre. Stir and let cook for a few minutes, stirring from time to time. Ensuite, il faudra découper la pâte en plusieurs petites boules. J'ai formé des petites pizzas, donc j'ai découpé en 7 boules de pâte. Next, cut the dough into small balls. I formed small pizzas, so I cut the dough into 7 balls of dough. La farce préparée vous permettra de faire 3 petites pizzas. Si vous voulez préparer les 7 pizzas, il faudra doubler la quantité de la farce. The topping will let you make 3 small pizzas, but if ever you want to make all 7 of them, you will need to double the ingredients for the topping. Formez des boules lisses et rondes et ensuite abaissez la pâte très finement afin d'éviter que la pâte ne gonfle trop. Form smooth round balls of dough and then roll out into a thin layer to avoid the dough from puffing up too much. Placez les cercles de pâte sur une plaque de cuisson recouverte d'un tapis de cuisson ou de papier sulfurisé et étalez la farce sur toute la surface de la pâte. Place the circles of dough on a baking tray lined with either some parchment paper or baking mat and then place the topping all over each dough. Ajoutez du fromage mozzarella râpé et faites cuire au four préchauffé à 350 Fahrenheit ou 180 Celsius pendant environ 20 minutes jusqu'à ce que le dessous soit bien doré.
Add the grated mozzarella cheese and bake in a preheated oven at 350 Fahrenheit or 180 Celsius for about 20 minutes until the bottom of the pizza is nicely golden. Voilà, j'espère que vous avez aimé cette recette et que vous allez l'essayer chez vous. D'autres délicieuses recettes suivront, donc n'oubliez pas de vous abonner à la chaîne. Je vous dis bon appétit et à très bientôt. I hope you will like this recipe and try it out at home. More delicious recipes are to come, so don't forget to subscribe to the channel. I hope you enjoy and see you soon, inshallah.